録音しますって。So you're gonna はい。 record? Okay. OK。Hi, fans are really こんにちは。Konnichiwa. Fans are really excited about Tales of Symphonia Chronicles. I heard on a recent interview remakes and all-star titles were your priorities to get localized after flag titles like Exilia. What kind of titles do you mean exactly by all-star? The most famous in Japan, like Destiny, Rebirth, like that? テイズ・オブ・シンフォニア・クロニクルの発売の後に、それ以外のオールスタータイトルであるとか、あと、今後リメイクのタイトルがどんどん出てくる可能性があるんですが、で特にこのマザーシップタイトルが終わった後はそういうタイトルが出るような傾向があるので、その辺はどうお考えでしょうか。そうですね。今僕たちは、テイズ・オブシリーズのいわゆる、マザーシップタイトルっていうナンバリングのね、タイトルを、とにかく、最新作を作って、で日本だけじゃなくてね、ヨーロッパ、アメリカの皆さんに、届けることをまず第一の、目標としてずっとやってきてますので、現時点では、シンフォニアクロニクルの後にね、リメイクだったりとか、あとはオールスター系のね、タイトルを、リリースする予定っていうのは、ちょっと残念ながらまだないですね。So for our top priority is develop a new title, numbering title, which is Exilia, such as Exilia 2, and we are currently not planning to do any remakes and all stars so far, but maybe. Okay, yeah. But all-star titles mean mothership titles, not crossover or only motherships. Yeah. The meaning of all-star titles. You mean all-star title would be some kind of flagship title or? レディアントマイソロジーとか、そういうことですよね。It's something like Radiant Mythology. It's like, what kind of title do you mean by all stars? That's actually what I was asking. What did you mean by all-star titles? そもそもオールスタータイトルっていうのは、いわゆる、レディアントマイソロジーとか、テイルズ・バーサスといったような、ナンバリングいわゆるね、新しいブランニューのタイトルではなくて、今までのタイトルに登場してきたキャラクターたちが一つの世界に集まって冒険するようなタイトルのことを僕たちはね、オールスタータイトルっていうふうに呼んでるんですね。So all-star title is something we pick some kind of a character from each title and put them into one universe. So it's kind of spin-off title from mothership titles. So that's what we call all-star titles. Okay, that's escape titles. Right, escape titles such as Radiant Mythology and Tales of Versus. Tales of Link. Yeah. Talking about remakes, there are still a few hopes for those wishing to see Vita Air titles getting localized as well. ビータのタイトルのローカライズは可能性はあるんでしょうか。私ね、もうその悲しげな目で見られちゃうとなんか心がね痛くなりますけど、今のところね、もう本当ね、フランスの皆さんからもビータのタイトルね出してくださいっていうご要望すごくね届いてるんですけども、まだちょっと今の段階ではね、ビータのイノセンス R とかハーツ R をローカライズして皆さんにお届けするっていうちょっとプランニングは今のところはちょっとまだないんですね。なんとか頑張ってみたいですけどね。We are actually very sorry to say that, but we are not currently planning to do any localization for the beta titles. I'm very much also sorry for that. Your eyes are some kind of crying over. So I'm really moved, but there's no plan so far. There's no possibility. Yeah. Okay. People are still debating about some choices of translations. In Exilia, artists and items had their names changed from other localized titles. And it seems that Symphonia Chronicles is going the same way. We saw a screenshot showing Zelos Shining Bind renamed as Holy Binds. For Exilia, the spear of Kresnik has become the lance of Kresnik. With that point, we totally lost the original reference with Clan Spear for Exilia 2. Are those changes voluntary and really required for localizations? 先ほどちょっとまたお話しさせていただいた通り、
例えばシンフォニークリニクルでしたら、ゼロスの必殺技のホーリーマインドからあれに変わっていたり、エクシリアでもそういうローカライズオリジナルからのチェンジがちょっといくつか起こっているっていう。で、それはどのようにして起こってしまうものなんでしょうかというの、そもそもオリジナルの名前から全然違ったものになってしまっている。そうですね。すごくテイズオブシリーズをね、昔からやっていただいているお客さんだと、やっぱり日本語とね、海外の例えば言葉とかね、例えばアイテム名だったりとか、いろんなものが異なってるよっていうのはもちろんあるんですけども、実はローカライズに関しましては、現地の言葉でできるだけ僕たちが意図した言葉を、分かりやすく伝えるために、必要な単語においては、現地のスタッフからこれはちょっと伝わりにくいんで、分かりやすい言葉にした方がいいですっていうやっぱりね、そういったローカライズのクオリティの高さを、目指してやってますので、意味が全く変わらない範囲でね、皆さんの言葉にね、国の言葉に合わせて、お届けするもちろんね、単語っていうのはもちろんいくつか生まれてますね。Of course, we understand there are several friends who likes original names of the like skills and mystic arts and stuff. And what we prioritize on this localization is that we'd like people to understand easily in their own languages. That's really the most important thing when we localize the things. So of course, we are not intent to change any meanings, but we really try to somehow fit that word into your languages. So in that case, sometimes we change the names. Yeah, I understand, but for Xelo's example, Shining Bind already exists in Dawn of the New World on Wii for its localized version. So they're changing into the localized version itself. Okay. You know what I mean? 多分ゲームに詳しくないとちょっと分かりづらいところなんですが、could you say it again? So how does it work? When Dawn of the New World came out, Shining Bind was called Shining Bind. Yeah. So everyone knows Zelos Hayugi as Shining Bind, and now it becomes Holy Binds. Okay. You know, the changing is not from the Japanese version to the new Occidental version, but it changed from its oldest Occidental version. そもそもダウン・オブ・ザ・ニュー・ワールドの時点でシャイニング・バインドになっていて、でそれはローカルされた時もシャイニング・バインドのままだったんですね。でそれが今回、ホーリー・バインドに移り変わって、今回リメイクするときにホーリーバインドになってしまったんで、そもそもローカライズしていたものが、そのタイミングでシャイニングバインドだったのに、今回また新しく、HD 化したときに、ホーリーバインドに変わってしまったっていう、でそれはどうして起こってしまったんですか？基本的にテクスチャに関してローカライズの言語に関しては、前と一回ね、オリジナルのものをそのまんま使っているので、基本的に変化は行ってないんですけどね。だから技が別に非容疑だから。見てるのは多分あれはラタトスクの非容疑じゃなくて、もともとの銅の、シンフォニアの非容疑と思うんですけど、もともとゲームキュー版が海外でしかやってなくて、この時入ってないはずなんですよ。で、シンフォニアは PS 版入ってるんで、それでホーリー版になってる。じゃあ、そもそもダウン・オブ・ザ・ニュー・ワールドには、今回出した歴史を説明した方がいいです。はい。So let me explain. I think you have sent in the screen shot of the mystic art, the new mystic art for the Symphonic Chronicles, and it says in Holy Bind actually, but in the original GameCube version, there is no mystic art in the open version. Yeah, but in the Wii version, in the Wii version, Dawn of the New World, and in Radiant Mythology, also. Shining Bind is called Shining Bind. このシャイニングバインドがシャイニングバインドになってたっていうふうに言ってて、多分ラタトスクとレディアントマースロジーではその違いのことを言ってるのね。入ってて、ただシンフォニアの今回のミスティックアーサーがホーリーバインドになってるんです。その違いは何で起こってるの？ローカライズのこれちょっと、難しいね。担当の人によって要は日本語から変えるときにさっき言った通りやっぱり現地のね言葉により分かりやすくしたいっていうのもあるので、そもそもそのまま使うケースもあれば分かりやすくするってことがあるので、
多分それぞれのタイトルのローカライズの各地域のね、担当者によってちょっと違ったところが、この、誤差じゃないけど、翻訳の違いが出てるんじゃないかなと思いますね。So again, it's actually very much in charge of it very much depends on the person who are in charge of the localization. But as I said, our top priority for localization is to make people understand easily in their own languages, and there is might be several specific reason why it's changed, but for this one, we don't really have clear answer for this. Yeah. Yeah. Okay, I understand. だから僕らはあくまでもその現地のローカライズのスタッフの人がこれが一番適切だっていう言葉を選んでもらったやつをそのまんま採用する形にしているので、とにかく分かりやすく伝えたいんですよね。だから現地の人たちの翻訳を信じてやっているので、そういうところがちょっと若干生まれてるのかもしれないですけど、タイトルによってはね。Yeah, we do believe that the team in localization do pick really applicable word for this skill, and we do trust them because they are professionals, and also as I said, the most pivotal thing for localization is we need to pick the word which is most easily understood for the users. So I think we share those principles with those teams. Yeah, of course. Recently in Vigilant magazine, you talk about the crossover with Dragon Quest and Final Fantasy, along with their producer. Did you intend to get further by making it a full project? 最近雑誌とかでそうですねドラゴンクエストとか、ファイナルファンタジーのプロジェクトの話をクロスオーバーの話をされているとは思うんですが、実際にプロジェクトとして何か走り出すみたいな、そんな感じの予定とかってないですね。あくまでも座談会でそういうふうな日本でのJRPG についてのなんかお話をね3人でしたので、そういった話で鳥山先生に絵描いてもらおうかみたいなね話はちょっと出ましたけども、実際にそれが計画として今動いてますとかっていうのはないですし、僕らの方からね鳥山先生とやりますよなんて勝手なことはね、やっぱいろんな主演さんとかいろんな方に迷惑かけるので、そういうのは全くないですね。一つのアイデアとして。There's basically some kind of talking conference between those producers, and we are not really intend to create one project out of it. Of course, we cannot really ask that Toriyama-san, who is a writer of the Dragon Ball, to get some kind of autograph or character design for the tales. We cannot really do that. So nothing is so far going on, but we are just talking about some kind of several ideas. So it's not really any project is currently going on so far. But would you like to? Okay. とは言っても、実際そういうお話が来たらやってみたいと思います。面白いですよね。それぞれがオリジナルでやってるタイトルなので、ただやっぱりそれぞれの世界観がありますから、ね、テイルズもそうだし、ドラゴンボールもそうだし、FF もそうだし、そういった意味ではその世界にね、馴染むかどうかっていうところも別問題としてあるので、アイデアは面白いですけどね、ちょっと、やれるかどうかはちょっとわかんないですけどね。Of course, I like the idea, and it's really nice to get some idea from other producers as well. But what I thought was it's always kind of hard to get all different IPs into merge into the one specific universe because each game has their own universe. So I think it's kind of difficult to merge or have crossover together with. So I like the idea, but I can't say anything about this so far. Okay. In Felix game, there's a lot of reference to the team who works on it. Do you think maybe one day we'll see you, Baba-san, in one of them as a non-playable character? そうですね。今までいろんなゲームで開発者の方がちょっと村人で出てきたりとかそういうことがあったと思うんですが、いずれは馬場さんのテイルズの中で NPC プレイヤーとして登場する機会が予定はないですね。全く考えたことないですね。でも実際に何かチャンスがあればみたいなところも。そうですね。でもやっぱりゲームの中身まず大事にしたいので、そういうのって本当遊び心じゃないですか。その遊び心でね、
このゲームの世界観とか壊さない範囲でできるんであれば一つ面白いかもしれないですけど、今のところ自分が登場するなどの考えたことないんでね、ないと思いますね。わかんないですけど。Yeah, of course, I like the idea, but what I really think it is important to Tales series, we need to keep one universe. I mean, Tales universe. This is one of the most important thing to our franchise. So, to myself, being in the game might break the universe, you know. Baba さんがね、PC, so まあそんなことは絶対ないと思うんですが、そんなことないですよ。So, it's not actually fun, so it's not, yeah. Thank you very much for your time and coming to the Paris Games Week. Baba-san, hope to see you soon coming back in France for another Tales event. 今日はありがとうございました。ありがとうございます。ありがとう。